Hey what's up guys, it's your boy Priscilla here. For those you guys that are new here, I'm welcoming you guys to my channel. So guys, dalam video kali tu aku deka bekongsi enggau kita nama ti digaga kitai tauka keni kitai nyambut Hari Gawai. Baka ke udah temu kitai Hari Gawai sigi ukai hari bukai ngagai kitai kelebih agi ke ngagai bansa kitai Iban nya dini hari ke nanda ke pengaya kitai Iban, hari ti nanda ke kitai baru abis abih beumai enggau hari ti nanda ke Taun baru ngagai kitai enggau semangat ti baru ngagai kitai semua. Nyadi ketemu kitai enda ngira iya bansa Iban tauka Bidayuh, kitai sama bela pulai ke rumah panjai kitai enggau gaga ati deka betemu enggau diri sebilik, betemu enggau ini, aki. Tang meh taun tu agak susah kitai ka pulai laban kita meda situasi diatu pedih kitai ka pulai. Manah agi kitai anang pulai diau ba rumah diri empu nyaga pengerai kita dulu. But anyway, before we start this topic today, I would like to give big thanks to DG for giving me this opportunity for sharing about how we celebrate Gawai. So thank you so much DG. So, yang ke pertama, nama ti digaga kitai maya Gawai? Kitai nganti jam 12 malam. Hari-hari ke dianti kitai iya nya 31 Mei. Nama hal 31 Mei? Nama enda 31 Jun? Eh nama enda satu Jun deh? Pukul satu Jun ke kitai gawai. Sebab 31 Mei malam nya kitai ka nganti pukul 12 malam kena ngirup ai pengayu. Masuk pukul 12, satu Jun. Bemula iya bepun nya gawai kitai. Dini semua orang deka bepesan ke pangan diri, madah ke pangan diri selamat hari gawai, gayu guru gerai nyamai. Which mean in English, may you have a long life, good health and prosperity. Okay, kita deka madah ke setiap keluarga kitai nyambut hari gawai enggau bebunyi ke oha. Nyadi udah nya nama agi utai nyadi? Nama agi utai nyadi? Bala ibu aya kitai apa lagi bepucho-pucho lah sida ninga lagu Kitai kemaya hari tu, betul tak? Nyadi, kena ngerami ke gawai kitai tu, nama ti digaga kitai deh? Kitai masuk ke nombor dua, iya nya kitai niri ke ranyai tauka ngaga ranyai. Dini orang ngaga ranyai tu? Ranyai, ranyai tu or a tree of life. Nyadi, ranyai tu tadi digaga ari nipah au, lalu diengkah ba tengah ruai, center of the longhouse, ba tengah ruai dia. Nyadi, Nama pengawa kitai enggau tu iya nya setiap orang akan diberi masa tauka setiap orang akan diasuh ngajat ngeliling ranyai tu tadi ngulihka kuih tauka ai irup. Kitai ke kemaya hari tu lebih ngena kuih enggau ai irup. Enti orang kelia aku enda nemu ka sida bekena ke buah. Laban kitai kemaya hari tu lebih moden kitai ngena ja ai nama semua ai irup ai kuih semua nya deh engkah katung ba dia. Nyadi tujuan kita kita perlu mutung nya tadi mutung nya mutung nya tadi ambi siku tanya siku lagi enda ngira indu laki tanya sambil kita ngajat ngeliling nya tadi kita ditangkan ke enggau bunyi bala sida engkerumung, bendai, chanang, dumbak tauka ketebung. Nyadi maya paling berega maya adu ranyai tu tadi iya nya maya ranyai nya labuh tauka ngelabuhka ranyai nya. Nama kebuah nyadi tu nandaka pengabis iya musim tauka pengabis iya maya kitai Iban bumai. Nyadi udah abis tu tadi ditu meh bepun iya taun ti baru bepun iya semangat ti baru ngagai bansa kitai. Nyadi nangkan ke pengawa ranyai tu tadi terusnya iya nya pengawa ke mesti bisi maya setiap gawai iya nya pengawa pekit keling enggau kumang. Ya, semua kitai nemu enti hari gawai mesti bisi pekit keling enggau kumang. Tujuan iya nya kena kena kitai ngiga keling enggau kumang kitai maya hari gawai or in English we're looking for our prince or princess during the gawai. Nyadi maya tu meh kitai empu keling bekena ke baju burung, maya tu meh kitai kumang kitai bekena ke baju ngepan Iban. Nyadi baju ngepan tauka baju baju kitai tu dikena ukai maya hari ngapa iya, maya hari tertentu. Ke nama bisi orang ari luar nanya aku nama kita ti bekena ke baju nya maya hari biasa. Enda, kami ngena nya cuma enti bisi pengawa pengerami baru kitai ngena nya tauka bisi nyambut penatai orang kitai ngena nya. Nyadi udah abih ke bepekit kumang enggau keling tu tadi kitai terus ngagai poin yang seterusnya iya nya bepekit bemain. Iya nya bepekit main tu iya nya dini kitai seperti biasa kitai akan bemain enggau sekayu rumah panjai kini enggau orang ke datai kini kitai bisi main baka main main-main kelia baka main sumpit baka bibat lengan tauka tarik tali. Nyadi ngagai kitai ke kemaya hari tu nembiak ke kemaya hari tu agi main kitai tauka pekit kitai lebih moden kurang baka main nyepu gelembung baka main mechah ke gelembung mai telu dalam sudu. Enggau mega nyepu tepung, ngulihka utai dalam tepung serai a. Enggau enggau mayuh agi game pekit-pekit ke bukai. Nama agi pekit kala enggau kita? Komen ba baruh ku ka nemu kita kala enggau pekit ke ni bagi pekit kala enggau kita. Nyadi dibai semua pekit tu tadi chukup pengerami kitai udah nyambut gawai enggau makai kitai bedi betanda kitai bepucho ngajat semua tu tadi digaga kitai meh sepanjai gawai tu tadi enggau kitai mega Bisi ngabang rau suba maya agi sebedau iya bisi nama nya utai ke nyadi kemaya hari diatu sebedau iya bisi penyakit tu ngagai siku-siku tapi diatu kita dah enda ulih agi laban kita kena nyaga pengerai diri empu. Tapi nya meh udah semua nya tadi udah pekit udah betanda kita semua abih ngabang semua Datai meh maya ke penudi gawai, iya nya datai ke poin terakhir kitai iya nya ngiling bidai. Nyadi ngiling bidai tu iya nya nyadi salah satu ke dini maya kitai bepun ke pengerami gawai tu suba kitai bisi adat kitai madah baka nganchau ke tikai kena orang berami gawai. Nyadi pengabih udah berami gawai tadi lalu tikai nya lalu di lalu digulung baru. Nyadi nya mia dikangau ke ngiling bidai nutup iya gawai. Dini nandau ke bepun iya baru maya kitai bumai au mula baru kitai bumai lalu bepun iya taun ti baru ngagai bansa kitai. Nyadi nya meh maksud iya tadi. Nyadi sida ke ari negeri ke udah datai pulai maya gawai tu tadi sida deka pulai ngagai negeri sida baru. Taun ti deka datai baru sida pulai baru deka nyambut gawai. Nyadi nangka nya aja meh video aku kali tu. Enti nyema bisi salah jaku aku tu tadi tauka salah ti di dipantaika aku tauka disebut ku tadi minta kita ke lebih silik tauka lebih lansik agi tauka lebih landik agi dalam pengawa tu kita ke lebih Orang madah lebih ba pengalaman agi dalam tu. Enti bisi salah sebut ku tadi, kita ulih pebetulka ba komen ba baruh nama pendapat kita engka bisi kita menua bukai engka lain chara ga engka kita ba menua bukai bisi lain pekit ga bisi lain tu diadu ga maya gawai tu tadi. Enggau mega kitai begawai tu diatu nitih ke bisi gawai ke agi megai adat lama bisi mega gawai ke udah nitih ke pengarap kediri empu. Tapi nama-nama pun taun tu Ka iya nama keni chara kitai nyambut pun sigi pedih kitai ka berami gawai baka taun ti udah. Dini kitai meda taun ti udah kitai ulih betemu berami gawai au kin kia ngabang kitai betemu berami siti rumah panjai beserakup berami tapi taun tu nya meh sayau iya kitai enda ulih betemu. But thanks again to Digi Malaysia fastest mobile network for connecting us to what matter most. With this opportunity I would like to wish all of you guys Selamat Hari Gawai, Gayu Guru Gerai Nyamai. Bye.